Ne yaptık? Diş şurubu. Kaş şurubu. Şifa olsun. Şifa olsun. Sihirli İksirler serimizin ikinci videosundayız. İlki biliyorsunuz Mevlana iksiriydi ve hastalık savuşturan iksirdi. Sirken Rubin'den bahsetmiştik. Eğer izlemediyseniz onu da izlemenizi tavsiye ederim. Bir de o arada hastalık nedir ve neden hasta oluruz konseptli bir sohbet gerçekleştirdik. Merak ediyorsanız, neden hasta olduğunuzu bilirseniz, hastalıkları engelleyebileceğinize de vakıfsanız o videoyu da izleyebilirsiniz. Bu videoda ev yapımı çok güzel ve yapımı çok kolay bir öksürük şurubundan bahsedeceğim. Öksürük şurubu diyeceğim ama aynı zamanda soğuk algınlığı belirtilerinde, grip belirtilerinde, vücudunuz halsizken, kendinizi kırgın hissediyorken aman hasta olmasam biraz daha hastalanacak gibiyim dediğiniz anlarda çay niyetine içebileceğiniz şuruplardan bir tanesi yine. Öksürük şurubu diyorum ama belki de öncesinde öksürükten de bahsetmek lazım. Öksürük hastalık nedir videosunda bahsettiğim gibi aslında hastalık değil. Öksürük vücudumuzun savunma mekanizmalarından bir tanesi. Hasta olmadan önce vücudumuz kendisini savunmaya çalışır. Ateşlenir, öksürür, hapşurur, bir takım refleksler gösterir. İşte onlardan bir tanesi öksürük ve aslında baskılanmaması gereken şeylerden bir tanesi. Belki sonrasında bundan da bahsederiz. Öksürük neden kesilmemeli diye. Eğer göğüs hastalıkları hastanelerini ya da hastanelerin göğüs hastalıkları bölümlerini ziyaret ettiyseniz herhangi bir tarihte herhangi bir sebeple hasta olup ziyaretçi olup hiç fark etmez. Orada şunu görebilirsiniz. Doktorlar, hemşireler ya da refakatçiler hastalarını çeşitli yöntemlerle öksürtmeye çalışırlar. Artık vücut savunmaz hale gelmiştir, hastadır artık o insanlar ve eğer öksürmezlerse vücutlarından atamayacakları sekresyon dediğimiz sıvılar akciğerlerinde ve solunum yollarında birikmeye başlamıştır. Dolayısıyla öksürük aslında bizim için hayati önem taşıyor. Baskılanmaması gereken savunma özelliklerinden bir tanesi. İşte bu şurup öksürüğü baskılamadan öksürüğün olumsuz etkilerini daha da yumuşak atlatmanıza yardımcı oluyor. İşte boğaz ağrısı, tahriş, yorgunluk, halsizlik vesaire. O yüzden önemli ilaç olarak satılan öksürük şuruplarını eczanelerden temin edebildiklerinizi zaten doktorlarınız özellikle tavsiye etmediği sürece kullanmamakta fayda var. Doktorlar zaten özellikle çocuk doktorları kolay kolay öksürük şurubu tavsiye etmezler. Çünkü öksürüğü baskıladığınız anda ciğerlerde sıvı birikmesini teşvik etmiş olursunuz ki bu da hangi yaşta olursa olsun insanlar için gerçekten sıkıntılı bir durum. O yüzden öksürüğü baskılamayıp öksürüğe teşvik edip ve bu arada da boğaz tahrişi gibi, acı gibi, ağrı gibi yan etkilerden, sert durumlardan kurtulmak için işte bu öksürük şurubunu kullanabilirsiniz. Tarifi vereceğim, detaylarını anlatacağım. Sonrasında yine biraz daha belki öksürükten bahsederiz ve bu şurubun kullanım şeklinden. Dilerim şifasını bekleyen herkese şifa olsun. Derdi olan herkesi gelip derman kendiliğinden bulsun. Ev yapımı, doğal öksürük şurubu tarifi sizler. Ne yaptık? Diş şurubu. Kış şurubu. Ne için kullanılıyor? Hatırında. Kim yaptı? Anne. Nasıl yaptı? Şöyle kendi şeylerini bunları. Ne var içinde? Zencefil, Başka? limon, Başka? bal. Yapmak kolay mı? Yapmak çok kolay. Diş şurubu. Kaş şurubu yapıyoruz. Öksürük şurubumuzu yapabilmek için ihtiyacımız olan malzemeler 1 adet cam kavanoz, taze zencefil, limon ve bal. Zencefillerimizi temizleyip ayıklayıp soyuyoruz. İhtiyacımız olan kadarını soyup doğrayacağız. Ne kadar zencefile ihtiyacımız olduğunu seçtiğimiz kavanozun yani yapacağımız şurubun miktarı belirleyecek. Kavanozumuzun yarısını dolduracak kadar zencefile ihtiyacımız var.
Zencefilleri soyduktan sonra eğer kolayınıza gelirse rendeleyebilirsiniz de. Ben doğramayı seçiyorum çünkü şurubu hazırlarken içinde zencefil parçaları olmasını sevmiyorum. Tekrar süzmek istemediğim için öncesinde doğramayı seçtim. Yine mümkün olduğu kadar küçültüyorum içerisinden ayrılacak şekilde. Ve zencefillerimi doğradıktan sonra bu sefer limonlarımı doğrayacağım. İnce dilimlemekte fayda var. Ne kadar küçültürseniz parçaları şurubumuzun içerisine o kadar aromaları geçecek demektir. Limonların eğer kendiniz topladıysanız ya da geldiği yeri biliyorsanız, ağacını tanıyorsanız kabuklarını soymayabilirsiniz. Ama geldiği yeri bilmiyorsanız, limona güvenmiyorsanız, eğer üzerinde kimyasal kalıntı olabilme ihtimali varsa limonun kabuklarını soymalısınız. Seçtiğim kavanoz bu benim. Siz daha büyüğünü ya da daha küçüğünü seçebilirsiniz. Burada ölçüler kavanoz büyüklüğüne göre olduğu için sıkıntı değil. Kavanozumuzun yarısını zencefillerimizle dolduruyoruz. Kavanozun yarısı dolduktan sonra bu sefer limonları içine yerleştirmeye başlayacağız. Limonları da yerleştirdikten sonra içerisine malzemeyi tamamen kaplayacak kadar balı ilave edeceğiz. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Bizim kullandığımız bal kendi arılarımızın balı. Mümkün olduğu kadar temiz ve olabildiğince doğal bir bal. Siz de aynı şekilde şifadan maksimum yararlanmak istiyorsanız gerçek gıdaya ulaşmanız lazım her zaman. Bu konu önemli. Bulabildiğiniz, kullanabildiğiniz en temiz balı kullanın lütfen. Ve sonrasında hazırladığımız şurubu buzdolabına alıyoruz. Buzdolabına aldığımız şurubu hemen kullanmaya başlayabiliriz bile. Hiçbir sakıncası yok ama yaklaşık 1,5-2 hafta içerisinde malzemeler balla tamamen karışmış olacak ve şurubumuz daha faydalı hale gelecektir. Buzdolabında kalmasının sebebi limonun ve zencefilin suyunu salıp balı ekşitme durumunun söz konusu olması eğer hava ısınırsa. O yüzden dolapta saklamakta fayda var. Buzdolabınızın herhangi bir yerinde saklayabilirsiniz. Kullanacağınız zaman bu şuruptan bir kaşık alıp bir tatlı kaşığını bir çay bardağı ile kullanabilirsiniz hafif durumlarda ya da bir fincana, büyük bir çay fincanına ya da bir maga bir yemek kaşığı ekleyerek de kullanabilirsiniz. O sizin o an ne kadar ihtiyacınız olduğuyla alakalı. Normal bir kış çayı içiyormuşsunuz gibi düşünün. O kadar rahat kullanabileceğiniz şifalı bir şurup. Alerjik olduğumuz bir kokuya ya da astıma kadar pek çok şey öksürüğü tetikleyebilir. Bir alerjik astım hastası olarak o öksürüğün ne demek olduğunu ve o kuru öksürüğün insanın canına ne kadar sıkabileceğini biliyorum. Ama aynı zamanda diğer pek çok şey de, mesela kulaklarımızdaki bir problem, sinüslerimizdeki bir problem, pek çok şey sadece ciğerlere bağlı olmadan hatta midemizdeki reflü bile öksürüğe sebep olabilir. Vücudumuz kendini korumak için pek çok mekanizma geliştirmiş. Neden hasta oluruz da bundan çok detaylı bahsediyorum. Eğer detaylarını duymak isterseniz orayı bir kontrol edebilirsiniz. O videoyu izleyebilirsiniz. Öksürük de o savunma mekanizmalarından bir tanesi. Bahsettim ya en başta, işte öksürmeyen insanları bile öksürtmeye çalışırız biz sağlık profesyonelleri. Çünkü akciğerlerin bir şekilde harekete geçmesi gerek. Yine ciğerlerimizdeki sekresyonun da çoğu zaman özellikle balgam dediğimiz sekresyonun da dışarıya atılabilmesi için öksürüğe ihtiyacımız var. Özellikle bu sebeple küçük çocuklarda öksürüğün baskılanmaması önerilir. Bol bol su içmek. Öksürürken özellikle kuru bir öksürüğünüz varsa su her zaman en iyi yumuşatıcıdır. Boğazın kuru bırakılmaması, vücudun hidrasyonunun düşmemesi gerekir. O yüzden de bolca su içmek, bolca bitki çayı, sevdiğimiz bitki çaylarından, bize dokunmayan, hoşumuza giden şifalı çaylardan içmek önemli. İşte bu noktada bu öksürük şurubu devreye giriyor. Çünkü hem ciğerlerimize iyi geliyor, hem antibakteriyel özelliği var, hem destekleyici özelliği var, hem sıvı elektrolit dengesi, hem de aynı zamanda herhangi bir kimyasal içermiyor. Herhangi bir yan madde içermiyor. Bir yan etki oluşturabilecek bir durum yok. Eğer içeriğindeki maddelere karşı aşırı hassasiyetiniz yoksa. En güzeli bu. Öksürüğü baskılamamamızın
bize vereceği avantaj vücudumuzun daha sağlıklı savunma gösterebilmesi olacak. Ama tabii ki işte boğazdaki o acı, ağrı, öksürüğün artık can sıkıcı bir hale gelebilmesi, dediğim gibi bir alerjik astım hastası olarak o kuru öksürüğün ne kadar can sıkıcı olabileceğini ve insanı ne kadar panikletebileceğini çok iyi biliyorum. Çünkü bir adım sonrasında artık nefessiz kalacağınızı hissediyorsunuz. İşte o yüzden daha o atak başlamadan önce bu şurupla en azından biraz boğazınızı rahatlatabilirsiniz. Ben en çok nöbet dönemlerimde, gece nöbeti tuttuğum dönemlerde bu şuruptan faydalanıyordum ve inanılmaz iyi geldiğini söyleyebilirim. Hem halsizlik, hem kırgınlık, hem de boğaz ağrısı. Çünkü vücudun bir şekilde desteklenmeye ihtiyacı var. İçerisinde ne olduğunu bilmediğiniz ya da size zarar verebileceğini düşündüğünüz katkı maddeleriyle dolu olan şeyleri almaktansa, özellikle bunları zaten doktor tavsiyesi olmadan hiç kullanmayın. Onları almaktansa evinizde yapabileceğiniz, içerisinde ne olduğunu bildiğiniz ve size zarar vermeyeceğini hissettiğiniz, güvendiğiniz, aynı zamanda psikolojik olarak da size iyi gelen ilaçları kullanmak bana her zaman daha iyi gelmiştir. Ne zaman kullanacağız bunu? Hatta olanda. Hasta olunca kullanacağız. Mesela hatta olduk mu? Hı. Şimdi. Hı. Kışın da mı? Hatta olmaz. Olmayalım mı inşallah? Olmaz. Olmayalım. Olursak ağlarım ben de. Sen hiç hasta oldun mu? Sen aldın mı? Eskiden oluyordum, artık olmuyorum. Bal. Ve cinnamon. Çok güzeldin anne. Sen de çok güzel. Sen daha da güzel. Uy, yemek ister insan bunu ya. Ha? Yiyeyim mi seni? Çocukların mi? Yemek çocuk. Yiyeyim mi seni? Ya yemek çocuk. Ne yenir? Yemek. Kahvaltı yemiş. Tamam. Peki çocuk ne yapılır? Sevilir. Sevilir. Şifa olsun. Şifa olsun. Anne. Ne? Hoşça kalın. Hadi